Helo, Scott Quinnell ydw i. Helo! Scott Quinnell, cawr o ddyn ar ac oddi ar y car rygbi. Dwi erioed 'di gwylio rygbi. Oedd o, ma' fe'n gawr o ddyn, fe'r llia yn y teulu. Ie. Fe yw'r Mike o'r Quinnells. Ie. Dwi'n mynd am antur dros Cymru. Dewch gyda fi! Mae Cymraeg e wedi dod mlaen yn amazing. Beth yw hoff gair Cymraeg ti? Ffacbys. Beth yw ffacbys? Lentils. Man a man a monkey. Man a man a monkey, love it. Man a man a monkey. Man a man a monkey. Chdi 'di monkey. Chdi 'di monkey. As it is, t'bo'? Might as well as it is. Croeso i Cais Quinnell! Let's go! Bore da! Yy, shwmae? Yei! Ti'n iawn? Sbia mowr 'di o! Ma'. Ma'n massive! Ma' o massive. Wrth gwrs, plentyn bach wrth ei ochr, yndyfe? O'n i'n me'wl swn i'n dysgu bach o iowdlo i chdi. O, brilliant! Mae Ieuan yn gôr-feistr a chyfarwyddwr cerddorol i nifer o gore, ond mae e hefyd yn feistr ar yr iodlo. Elei, elei, elei. Iodl iau. Swn nhw'n prynu ticad i watchad o ddo. Wel nes i ddim dechrau iowdlo tan o'n i yn coleg. Pawb arall yn neud cyffuriau a o'n i'n meddwl falle dylen ni neud Dwi bod ei yodeling, man a man a monkey. So o'n i'n ymarfer yn y shower so bod bobl ddim yn clywed fi. Dwi siŵr y next door neighbours chdi yn. So canu yn y chest. Ti'n gwybod am y falsetto? Ffo- falsetto? Ydy'r sŵn rili uchel. Falsetto teeth o'n i'n meddwl. O ie. So ti'n mynd a i. A i. A i. Union fel 'a. Mynd i chael ei syth bin li. Yodelay. Yodelay. Ie! Da iawn, Scott. Yodelay. Pam bo' chdi marw ynde? Piss off. Chi'n swnio fel twrci! Cer y bin! Ddim yn fair. Waw. Flipping heck, sa'n gofyn i rhywun dysgu gitar, reit, gna solo. Mae tongue ti yn mynd, wel... Flat out. Flat out. Ond mae fe sgil da i gael, del, dwi? Beth? Y dafod yn mynd flat out? Dwi angen practisio tongue fi mynd flare out fel 'a. Pam ti angen i chdi fynd y flat I fi gallu neud o fatha nw. O. Pam arall, Siona? Fel Tarzan. Beth O, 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 Tar Tarzan. Yym, the, y dyn yn swingio'r coed. O, tar Tarzan. O, Tarzan! Llanelli accent. Tarzan! You're the Lord. Ma'n fflat. Headache gyda fi nawr. Ie, fi mod. O, the Lord. O, the Lord. O, the Lord. Fi'n meddwl fi chwarae gêm. Fi odlo am dwy munud, fi'n knackered. O, rwy'n rwy'n hoffi Scott. Ie, mae Scott yn good. Mae yn doniol. Yn serennu Scott Quinnell a Yodel Yei. Dramatic. O, mae fe'n mynd lan yr mynydd nawr, ydw e? The hymns are alive! Heathcliff. Dynion Gymraeg yn dwlu ar just cross-dressing. Hw-hi! Ma' hwn fel rhyw nightmare yndyw e? Ti'n gallu iodlo nawr? Mae fe'n gymeriad a hanner, ware teg. Mae fe'n gymeriad a doi hanner. Doi hanner, felly, ie. Oh, mae fy clustiau yn gweiddi. Diolch, Marcus.